Bağırdaktın, kurdan cüge geldik. Danço var bugün toy cırtıp, tamada degen, maskara de berliğe nömer sorap, berliğe toyuna şakıradın. Soğuz da kim nömerin berdi siz? Min nömerin berdi berliğe. 20 jazip berip oturdu berliğe. Bunun 30 gün toyda olan DJ, son prodüsörü, Bol Uyba, bize kaçtın kıyıtı yendi. Tanışmağında nömer 2 muzikant. Öz айтты. Бірдеген. Я, PlayStation-дан чемпион станшым алған. Бөлек балдар алар. Теміртау. Группа Теміртау бүгін келді. Ұйқылары қанған. Теміртаудың баласы мұны жайдан. Жастық жоқ деп тұрсыздың машинасында. Ар жанда баласы Коши. Маймани. Талдықорған кетеді ол. Макс бар, бүгін қонақ. Шотымды өзім беремін. Қонақсың сен. Әне. Қасымда Нұрсик бар бүгін, ойбай, неше күн бері тойда айырылады. Мынау енді станшиманда нөмір 1 диджей. Бірақ ешкім көре алмайды станшиманда ол нөмір 1 екенін. Бәрі нөмір 1 екенін мойындамайды. Сол? Нөмір 1 тамағы деп айтқан болды. Сол баяғы. Қайсы так, станшиманда керемет ресторандағы нөмір 1 тамада. Болса. Өзің номер әдің музыкантың номерді бар. Иә, осы өзі номерді беріп өзі қояды. Ашу кезде номерді алып тастайды. Кәрі сондай. Әне. Супер тамада дейсі? Иә, супер тамада. Ал? Танчоның айтқан несімен көрейік. Номер әдің дейді. Жіп сүріп кетсің, ә?